weh yuh she a talk bout? Yuh haffi pause this a live, oi. Lord, want two money gun fi this. Want two money gun. Mek mi show unu one other story again, Hot Ras. Wait deh, mek mi show unu one other story. Hot Ras, yuh have him picture? Mi have one friend. Mi nuh have Smokey picture. Mi have one friend have one baby father name Kareem. Unu hear she a talk. Unu hear she a talk seh she have one man name Kareem and she put di man name pon her hand. Yes. Yuh nuh know seh her sister used to deh wid one bwoy too name so too. And di bwoy a one kinda bad, no kinda, him a bad bwoy too. And mi girlfriend like that baby father now. And she seh she have one man name Kareem, a bad man, and him dead. And her sister did a fuck one, di same bwoy and that a be a name Kareem too. So mi nuh know how di two sister dem end up wid di same name, man name. Tell everything she, mi seh di woman lie, she lie, she lie, she lie, lie. Wah mi tell yuh, Kareem come from South and think she used to give di girl hell weh come from South fi Kareem. And when Kareem come America, Kareem a beg her seh him stranded and so, till di bwoy dead a New York. And she, di woman bawl, she bawl. Yuh think seh she and Kareem inna relationship? She bawl. Time Cam come yah look bloodclaat baby father. She go give likkle gyal justice so she cyaan go kill her. She fi stop it. She need fi come down. Big dirty murderer Cam Cam. She fi come off a this. She need fi come down. No man a true man. Unu notice seh every man come down. Come weh yuh see deh. Kameek Powell kill di gyal down a when dem, and mi feel seh when dem a come back, Kameek mek dem throw off di gyal over inna sea. Mi nuh tell yuh seh a when dem a come back, she pay di money. Somebody seh Cam Cam seh last night, seh Pryor father dead. A Pryor daughter name dem. She seh she Then if di father dead, weh Shabada cousin? Then if di father dead, weh name cousin? Alex. A di bwoy name Alex weh yuh hear Hot Ras a talk bout. Right. A di duppy dem a taunt her. Di duppy dem a taunt her. She cyaan tek That's why, and that's why, 'cause and that di people dem nuh understand. That is the reason why. Pryor father dead. That is the reason, 'cause alone, 'cause it's not the father dead. That is the reason why. Because she constantly talk about these men. Nah look. Mi seh, yuh nuh think bring down yet. Wait till bring, mi seh, wait till when time immigration come a she inna America fi di $3,000 wedding weh she nuh pay for. And di bwoy withdraw. Sign it. She deh a foreign from when and want citizenship and cyaan get it. And that's when yuh hear mi come over deh tell yuh seh a one paper she have, unu think a lie mi a tell? Yuh know, yeah, di woman seh she name Mrs. Johnson. Wah happen to yuh so? And when she done, she over yah buss it up all these people and she nuh have nothing. Murder. Yuh deh, but she deh. Hot Ras, tell dem bout di two room, not even two room, one and a half room, bathroom and one sitting weh Cam Cam a build over 3 years sideway him sister big house. And him cyaan reach up to, every time him come a Jamaica inna him sister big house, him haffi go stay, 'cause him don't mek nothing, no. But a nuh this even fireplace her bredda gi her it, and every minute she deh pon, oh, mi a build big house and ting and ting and ting. Weh? A Simone build him big house, him and him bredda dem from England, and him next one up deh right now. Well, again, when yuh hear she come out, when yuh hear she come out, when yuh hear she come out and seh, oh, she, when yuh hear she come out and seh, oh, she bury her mother, and her mother dead, and not even a bottle a rum she contribute to di nine nine. Her sister bury di mother. Jesus. Support the No, him nuh help do nothing, no. Yuh see, a true unu hate, unu people dem over yah love talk bout Keita. Him have one niece name Keita Powell, weh always deh pon di net and a seh, watch it witch, wicked like. Yeah, Chantal, yuh see, she can talk his story. Cam Cam nuh help do nothing. A two a dem dead, yuh know, bredda and sister dead. Big and Yuh see girl when, yuh see one when yuh Simone man big up dat girl, man, dat girl dem genuine to him mother and di rest a pickney dem. Yuh see, Cam Cam, nah, no man a got to him mother. Bury her mother. She have to Mi seh, but a one ting mi can tell she, 'cause she a send threat how she will kill mother. She fi memba seh, fi her generation dem live a Dover, right between di border a Portland, Saint Mary and Portland, in front of the Seventh Day Adventist Church. So anytime she ready, 'cause is a gyal, nuh, so Cam Cam fi move and go, Cam Cam fi move and go and go tek care a him butch sister. And mi a mek she know seh return back di immigration favor to yuh. Yuh waan go immigration war, mi return back di immigration favor to yuh. Right, yeah, if, yeah, yeah. Since yuh can reach out, a fire mi a fire, fire mi love, 'cause yuh know more than mi. But return back di immigration, some a di favor to yuh. Well, if she seh father dead, follow up di man, 'cause father dead. So leave di young boy alone. Report di rotten teeth dem inna dem mouth. Go clean out yuh mouth. Kam Kam go inna, hey, yuh know mi notice wid all Kam Kam, Kam Kam go inna all a him bredda dem life. Yuh see every woman weh him bredda dem tek up, Kam Kam try fi go in deh go fight dem out like him waan fuck him bredda dem. Want a bredda dem. We nuh know. Every woman. Why yuh want yuh bredda dem? So siblings stand seh nuh nasty. One Hennessy pon di block. Thank you, girl, for that. No. Weh Hennessy deh, weh di bloodclaat Henny deh? Hennessy. Sean, tek back yuh big scream. Thank you for dem two donuts. Hennessy deh good as. Big up yuhself, good body. Guys, special day, bloodclaat foreign. One Henny, Henny pon di block. No Kam Kam. 20% off. No Kam Kam. Bloodclaat, dem go get inna mouth clean. Kam Kam, we want justice fi di gyal weh yuh carry go a Miami go kill and stop gwaan like. Now yuh a go mek it look like yuh chest big and yuh chest can do this and yuh can do that. Kam